Garam doang. Untung ada gorengan dari lu tiap hari. Oh iya, Babe masih sakit? Masih. Dia belum bisa bangun dari tempat tidur. Tapi lu termasuk hebat lah. Lu bisa mencari nafkah. Istilahnya nih ya, lu tuh tulang punggung keluarga. Masih mending tulang punggung. Tulang iga jadi sop aja. Sop tulang iga. Ya. Oh iya, ajarin aja mangkas rumput ini dong. Lu mau jadi tukang pangkas rumput? Iya, kali aja ya, Babe aja butuh bantuan. Manik! Manik, buka kagak pintunya? Kagak, ntar dicubitin banyak. Tenang aja, babe lu bakal lindungin lu dari jepitan nyak lo. Jangan sama babe sama aja sekongkolnya, kagak mau. Ntar dia disabet ikat pinggang. Paling dipecut. Hah? Pecut emangnya kuda? Manik, buruan lu keluar, babe mau ngomong. Manik, anaknya sama babe yang paling ganteng. Ayo buka pintunya sayang. Nya sama babe cuma butuh kejelasan tentang utang lo. Utang gorengan udah dikasih fakir miskin ya. Mana kita ini orang miskin? Kenapa? Manik buka. Ada apa sih berisik? Mei lagi yoga tahu di dalam. Mei lagunya yoga, ngerti aja kagak. Mei lagi semedi. Ngapain semedi? Mengilmu. Tenang ya, jangan berisik. Oh, mana? Nih. Oh, mana? Mana keluar nggak? Kalau nggak, ini yang keluar nih. Ah. Mana? Bang, lu tuh ya kebangetan. Kebaikan banget sih lu. Nagih utang, nunggu sampai 7 hari. Di mana-mana renten tuh kalau nagih utang paling lambat tuh maksimal tuh 3 hari. 2 hari. Bahkan bisa sehari, Bang. Ya udah biarin aja sih. Ntar kita lihat aja 7 hari lagi. Kalau dia sampai kagak bayar baru. Baru? Baru apa? Baru digebukin nih, kayak 2 centeng yang baru keok tadi. Baru kita kasih tempo lagi. Aduh, tempo-tempo lu kata fashion show. Bang, tahu diri dikit lah, Bang. Kita kan juga lagi susah, Bang. Butuh makan. Hasil uang kita kan dari ngerentenin, Bang. Gampang mah, Pok, kalau buat makan. Kita cari aja warga yang buat hajatan. Kita datangin aja sejauh apapun. Hah? Nah tuh, iya tuh. Bisa dapat makan gratis tuh, Pok. Heeh. Ya kali mau makan nungguin orang hajatan. Ada-ada aja lu, Topet. Ya udah kalau gitu kita jangan kebanyakan ngomong. Ntar yang kondangan keburu tutup, makanannya habis. Ntar tidur lu pada bunyi perutnya. Buruan. Ngelamun, Bang. Lagi konser. Nung lu kagak ngeliat penontonnya banyak. Ya ilah, kalau lagi emosi tuh bawaannya sensitif. Abang lagi puyeng banget nih. Punya pala puyeng, kagak punya pala serem. Nah anak lo nah, pakai bikin utang segala gorengan sama bini Bang Aden. Udah tahu utang bapaknya udah banyak banget sama Babe Aden. Ya ilah Bang, udah apa disabarin aja. Punya anak itu ujian sekaligus anugerah. Kan lo tahu sendiri, usaha pertabiban abang sedang menurun. Karena di kampung kita ini jarang orang sakit, banyakan orang sehat. Susah juga ya Bang punya profesi kayak abang. Sekalinya dapat rezeki, nunggu orang sakit. Sekalinya ada yang sakit, bini sendiri. Bang, beneran. Kagak, apa mendingan abang ke goa yang ada di hutan nih? Hmm? Ngapain lo? Kata orang-orang, di hutan itu ada seekor naga bersisik emas. Nah, kalau abang semedi di situ dan mutu naga lagi baik, abang bakalan dikasih 1 sisik emas nih. Kalau tuh muti lagi bagus, lo kalau kagak. Paling abang jadiin cemilan nih. Coy. Ya udah, abang mau siap-siap. Sekarang? Iya, sekarang. Abang nggak mau nulis surat warisan dulu gitu buat aku? Surat warisan? Keluarga kita ini kan keluarga fix miskin maksimal. Kalau apa yang mau diwarisin dari keluarga kita? Utang? Jangan. Justru utangnya mau dibayar. Udah, abang mau siap-siap ah. Sekarang? Iya, lu nanya aja lu ke turis. Udah. Bang. Wah. Gorengan, bakwan, tempe, tahu masih anget. Ini taman sepi banget sih. Gorengan. Waduh. Nih kan, Giliran ada datang mau beli, pasti mau ngutang lagi kan? Kok tua? Tahu. Pok, gorengannya 10, Pok. Ya, yang bulan kemarin aja belum dibayar. Tadi kan Babe Aden sama Bu Sasa udah ke rumah. Ya utangnya udah dibayar sama Babe Aye. Oh, bener ya? Iya. Udah deh. 10. Iya, Pok. Nggak banyak. Empok tuh salut ya sama lo. Lu tuh beli gorengan pasti buat bantuin teman-teman lu yang duafa kan? Iya, Buat lauknya mereka. Tapi lu ngebantuin orang kok lu ngutang. Yang penting kan ntar dibayar. Oh iya, Pok. Poe kan nggak bosen jadi anak buahnya Po Salsa, jualan gorengan mulu. Ganti profesi gitu. Ya mau jualan apa lagi? Lagian ya, Empok itu ngejualin gorengan Po Sasa supaya utang-utang Empok lunas. Nih, gorengan ini. Makasih ya, Pok. Iya, sama-sama. Hati-hati. Iya, Pok. Ali! Manik mah bro Fawas. Ini ada gorengan buat lu makan sama adik-adik lu. Aduh, makasih ya. Tiap hari lo ngasih gorengan sama ayah, sama teman-teman ayah yang lagi susah. Tapi maaf nih, baru kasih gorengan doang. Nasinya ntar deh. Nasi mah ada di rumah. Lauknya aja garam doang. Untung ada gorengan dari lo tiap hari. Oh iya, Abi masih sakit? Masih. Dia belum bisa bangun dari tempat tidur. Tapi lu termasuk hebat lah. Lu bisa mencari nafkah. Istilahnya nih ya, lu tuh tulang punggung keluarga. Masih mending tulang punggung. Tulang iga jadi sop aja. Sop tulang iga. Ya. Oh iya, ajarin Aye mangkas rumput ini dong. Lu mau jadi tukang pangkas rumput? Iya, kali aja ya Babe Aye butuh bantuan Aye buat nyari nafkah. Ah, siap. Ya udah. Ayo ajarin gini caranya. Nih. Kan ada rumputnya. Lu tarik begini dah. Set. Oh, dapet kan? Coba lu. Apa nih? Kok sisa gorengannya sama duitnya kagak balance? Hah? Kan tadi lo bawa 50 gorengan. Sisanya 10. Nah harusnya 2.000 dikali 40. Jadinya 80.000. Ini kenapa cuma 70.000 nih? Kekurangannya diutangin sama Manik Fawas, Pok. Dia ngutang 10 gorengan. Lu kasih lagi? Hah? Eka, asal lu tahu ya, tadi pagi gua abis nyatronin si Umi sama si Dapa. Dia belum bisa bayar utang anaknya. Nah, tadi lu kasih lagi tuh anak utang. Hah? Lah, katanya udah dibayar po utangnya sama Bang Dapa sama Po Umi. Hoak, itu hoak, tahu nggak? Ya Allah, gua belum nerima duitnya seperak acan, Eka. Bulan kemarin aja 600.000 tuh dia ngutang. Tapi gue biarin aja, karena lo bilang jaminannya gaji lo 2 bulan. Nah, kemarin gaji lo ambil juga tuh buat bayar berobat anak lo. Nah sekarang ngutang lagi. Ya salah. Po, Ayah tuh mau bantuin si Manik karena Ayah tuh salut sama dia. Dia tuh ngutang gorengan buat bantuin temen-temen yang duafa, ya makannya kagak pakai lauk. Sayang, udah kagak usah sok berhati mulia lo. Hidup lo aja udah belangsak. Sok-sok baik sama orang lo, sok gitu. Kan Ayah cuma bantuin doang, Po. Kan bantuin orang kagak perlu nunggu kaya dulu, Po. Ada orang kaya tapi kagak mau bantuin orang. Hah? Nyindir gue lo sekarang. Ah, bagus lo. Gue pecat lo biar kembali jadi agensi gembel lagi. Udah deh, lo mendingan berhenti kerja sama gue ya. Tapi jangan lupa, utang lo yang belum lunas ditambah sama utangnya si Manik sekarang jadi tanggungan lo. Ya, udah, bubar jalan deh. Udah, bubar. Ayu sama Farah, jangan lupa besok dagang lebih pagi, ya? Iya, Mpok, ini setorannya. Hasil kerjaan Aye satu hari ini. Besok juga ada pesanan gorengan, Pok, 500 buat hajatan. Hah, cakep bener lo sayang, gue demen nih yang kayak begini nih, nggak kayak lo. Udah lo bubar deh, pergi deh. Nih, gue kasih persenannya. Nih, duh kayak lagi lebaran. Udah deh, udah bubar ya. Lo nggak usah deh dapet persenan. Lo balik sono, makan angin sampai kembung. Ali sebenarnya kagak ikhlas nih abang pergi. Kayak semuanya tuh dadakan aja gitu. Demi bayar utang. Abang sampai ikhtiar yang bisa ngebahayain nyawa abang sendiri. Daripada keluarga kita terus-terusan dihina gara-gara utang. Emangnya Nya sama Babe ngutang buat apa sih?